Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang ulun muliakan, yang ulun hormati ibu-ibu serta adik-adik sekalian, alhamdulillah. Marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan rahmat, nikmat, dan taufik hidayahnya jualah kita dapat berkumpul di tempat ini dalam guna yaitu memperdengari pelajaran agama. Mudah-mudahan kita berkumpul di tempat ini dicatat oleh Allah sebagai amal yang ikhlas di sisinya. Amin. Tidak lupa jua salawat dan salam atas tercurahnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atas keluarga dan sahabat beliau, lantaran beliaulah kita dapat membedakan mana perkara yang hak dan mana perkara yang batil. Sambungannya pulang semalam, manakala dijadikan Allah engkau pada jahir menjunjung parintahnya. Maksudnya, bila Allah menjadikan kita rajin beribadah, menjunjung perintah Allah, itu termasuk orang nang sudah beruntung. Kenapa? Karena mana jarang maka kawa bulak kecuali orang nang dikehendaki. Makanya bila pian baca Quran, bapandir lawan Allah tu rasanya. Bila baca salawat, mengagungkan Rasulullah. Bila pian menuntut ilmu, menjunjung perintah Allah. Bila sembahyang, tu ngapa perbuatan Allah atawa menjunjung apa nang diperintahkan Allah. Bila pian kaya ngitu, ibadah pian bagus, bahkan diterima oleh Allah. Bila kada kaya ngitu, itu bisa rusak. Nya niatnya, innama a'malu bin niat. Hanya sah amal ngitu melainkan dengan niat. Mun niatnya kada lurus, mula gugurnya kada mau lurus. Umpamanya kita niat handak ke pangantin, handak menampaiakan baju hati. Nah, itu balalu jadi rusak. Bukan dapat pahala, jadi dosa. Makanya bila kita ke pangantin, niatakan ini bersilaturahmi, menunaiakan daripada panggilan-panggilan keluarga tunai. Jadi ibarat disebut ngarannya silaturahmi. Makanya semalam sudah ulun ulang, Bu, urang silaturahmi itu dua pendapat. Nang pertama parajakian, nang kedua umur tu bepanjang. Allah memanjangkan umur seseorang katuju nang silaturahmi. Tapi jipin amunnya terlalu silaturahmi kada mau mati aja, panjang-panjang mau bepanjang tarusnya, bisa kina lupa, atawa nang tapanjang tu kada mau panjang mana dikitannya. Umpamanya sajam tikasnya, nang sudah pas ternyata tang dipanjangakan baalih sajam. Cakanya bula sajam tu tahu pacangan handak mati, nah di situ betubat bakarinah, behabis-habisan caka tahu. Ada yang ini dasar nang kada tahunya. Padahal cuma semalam sudah diberi habar pang, huban tu sudah ada tu. Huban tu memberi tangar-tangar. Bahasa kita itu kadang-kadang bula bila diberi tatangar aja. Iya, memberi urang beranak beri tatangar aja bula. Tong sama memberi habar ya tatangar, bahasa kami aja tatangar, Bu. Ma ai, pian jangan bingung bula kalau urang mamandang rajin napang gudu-gudu tu cangkodok ngarannya, Bu, ada jua nang mangiau cangkodok. Nah, kalau rujak itu bisa dikepanggil dengan pancok, ada rujak. Ini makanya kampung ini lain-lain, ada nang kampung itu bahasanya lain. Ada nang kampung tu bula suaranya besalun, nyaring banar. Ada jua nang babaya takurimit, ya kada dangar. Nah, jadi kada kawa jua itu ukurannya sudah. Nang pina ganas. Amun urang Hamuntai bula handak merampok, mah kada jadi terampok. Mana hartamu, sarahakan dirimu. Gelamahan, pinapa mau dirampok urang, ada nang ganas, ayo, mana harta? Aku timbak nah. Nah, mau menjulung ini. Mana, mana hartamu, sarahakan dirimu. Mana jimatnya? Kada binyanya itu pula kada mau gerangsang. Urang perampoknya harus gerangsang. Mun kada gerangsang kada dijulung urang, kada bisa jua mun kada bisa aja minta ruku barang sailah. Minta ruku, soalnya minta ruku banar ham, kada wani. Amun kada bisa iya. Jadi bahasa itu bahasa anu itu bahasa sailah, sabilah ya, bahasa sabilah. Bahasa bubuhannya sailah. Mun kada kawa aja manjulung harta, ruku barang sailah. Oh, ruku barang minta sabilah. Ah, itu bahasa urang pula ada. Bahasa kita ya ruku sabilah ja. Amun urang nang ganas pula lalu, ayo, mana te harta pian, sarahakan ke sini. Oh, nyaring kalo pula. Lalu manggetar sama malaikat jua. Mananyai Sayyidina Umar. Nah, asalnya pula mananyai dengan wajah nang manakutakan. Lalu Umar takut, ujar Umar, jangan manakutakan pang wajah, aku takutan nah. Karena selain daripada aku takutan lagi, lalu wajah berubah malaikat menjadi nang bagus. Makanya bila kita meninggal tu pula nang datang kena ada ular mengawani kita. Itu ular tu nang kada bagus, tapi urang nang bagus-bagus ya pahala. Bagus rupanya. Amalan kita ini nang baik-baik ini bagus rupa. Ada nang jahat, jahat rupa. Sama di dunia ini jua bila urang pina paibadah ada haja cahaya iman mamancar dintu. Ada kisah bila urang nang mamancar iman. Urang tu buai ngapa sayang banar urang lalu di kuburan. Nah, tangah malam lalu buhannya lalu urang begawi, buhannya lalu di kuburan. Sakalinya melihat kuburan tu buai bersinar tarang sampai ke atas. Kuburan siapa ngini? Itu langsung laki-laki ini. Bagusnya aja bersinarnya tarang. Makanya lah bila kita kadang melihat urang kuburan tarang tu masih ada nang kada kelihatan pian, ada nang melihat. Yang itu juga ada nang dibukakan Allah kawa melihat, ada nang kada. Itu bagian kuburan, kuburan si anu ja bersinar ikam bercahaya. Siapa ja ngini bule malam kada ketahuan. Nah, malam ini nampak kalo lalu buai siang hari dicari inya. Kuburan tadi, oh, sakalinya ngapa, Bu? Sakalinya bulan misamnya bulat. Oh, berarti inya laki-laki pang nang meninggal. Ditakuni ke urang kampung, wahai urang kampung, betakun pang, kuburan siapa ngitu? Ujar urang kampung, kuburan urang biasa aja. Maksudnya urang biasa-biasa kaya kita aja. Bahkan jar urang kampung sidin itu baca Quran aja kada tapi bisa seberapa. Mas, kada tapi bisa seberapa, Bu, cuma urang biasa aja, cuma kuburannya marma. Ngapa kelebihannya? Lalu bu nang lalu di penasaran ngapa kelebihannya? Amalannya, lalu betakun, sidin bebini kah balum kah? Ujar urang sudah bebini, beranakan. Ujar urang nang bini tu rumah nang bini han. Lalu buai diilangi sidin. Nah, nang bini tadi manakuni ngapa amalannya. Bah, kita bagus jua itu pula ngapa amalan-amalannya. Dicacari jua kada apa-apa betakun ngitu. Ngapa amalannya? Ada ini kadang-kadang mun ditakuni angka. Berapa angkanya aja? Oh, mah kada tahu ai itu pula. Lalu anak buah ditakun, "Nak, ikam malam tadi ada tamimpi kah?" "Ada ai, Bah ai. Ulun tamimpi besampida." Nah, jar nang abah ini 18 sudah. 18, kan ban dua, Bu. Kurangnya saikung udah 18. Timbak, boy, sakalinya 81. Oh, maluput, hampas ka kupiah. Nah, paling. Lalu, boy, isuk kaina takuni pulang, "Nak, ada bemimpi kah?" "Ada ai, Bah ai, bemimpi. Ulun melihat warik besampida." Ah, jar nang abah ini sudah timbak keduanya aja. 81 lawan 18. "Ah," jar nang anak, "jangan ditimbak-timbak dulu, Bah ai. Aku melihat wariknya tuh berubah. Muhanya warik, awaknya sampian." Nah, jar nang abah, kada kawa ditimbak-timbak, berarti timbak saurang nah. Ini timbak saurang, nya buntut, zaman buntut, Bu. Kada kawa ditimbak, kada jadi. Iya, jar nang anak, nang pintar jua, anu, Bah, jar wariknya tuh ulun melihat, nang awaknya kaya sampian, muhanya muha warik. Nah, ham kada jadi. Jar ini kada kawa ditimbak-timbak, ditimbak saurang. Kan harus betakun ngitu ha, pula. Makanya ini merajalela yang tuh kadang-kadang takun-takunan ngitu nang, oh, betakun ke tuan guru tuh hukum, sekira pas ilmu-ilmu agama, itu ditakunan ngitu kada tahunya. Kadang-kadang meranya-ranya banar, kadang-kadang mau dicari urang jua bila bakandaraan sidin ja sudah Timbak aja 81. Bannya dua bigi delapan, urangnya saikung. Kadang-kadang luput, padahal dustainya banar nang itu. Artinya jangan hakun nang tertipu. Lalu pula didatanginya oleh nang laki-laki nang melihat nang bercahaya tadi, Bu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar nang bini. Ujar nang bini-bini, "Ngapa habar pian?" "Ada aja aku habar, aku handak betakun. Ngitu kuburan laki ikam kah?" Tunjuk sidin, Bu. "Ah, ngitu kuburan lakiku," jar sidin. Jar sidin, "Aku melihat malam tadi bercahaya bagus banar sampai ke langit. Aku handak betakun ngapa amalannya?" Ujar nang bini sidin, "Amalan biasa-biasa aja. Kadada tapi mencolok toh. Orang kaya itu pula beamal, beribadah, bilang Lailatul Qadar bilang bejaga bemalaman. Makin di luar handak ria kada jadi pahala." Ada sidin, ujar nang bini, biasa-biasa aja, cuma sidin bilanya handak guring baudu. Sudah baudu, Quran japai sidin dibaca, baca kada cuma japai, mencium, menjapai, diandak, sayang banar sidin guring. Isuk hari kaya ngitu pulang sampai ka mati. Bahkan ujar nang bini, aku melihat di Quran tuh ada basah, berarti bakas menangis. Ngitu pang amalannya, nang lainnya sakadada pang, ujar nang bini. Oh, berarti ngapa, Bu? Lantaran bakaramat, sayang kepada Al-Quran, walaupun kada dibaca. Dijapai-japai sidin, nah, dicium sidin, andak sidin, kena esok dintu pulang sampai ka mati, berarti kelebihannya dasar kaya ngitu. Ha, kelebihan Quran, Bu. Dijapai-japai haja, Bu, japai-japai sidin, dicium sidin, andak sidin guring. Cuma nang pertama dulu urang guringnya mati syahid, baudu. Makanya mun kawa kita usahakan mula guring ini baudu. Bagus ngitu. Tapi aku kada kawa sebenarnya, sakali barang seumur hidup asal manggawi. Mun kita umpamanya pini basambahyang Isya guring, nah, belum batal udu tuh sama kaya baudu ngarannya. Bisa baudu dua kali sudah kada batal, langsung ka guring. Tapi pin tagatuk laki pang, udunya batal, pahala udunya kada batal. Tagatuk laki, udunya batal, pahalanya tatap mengalir. Ha, ngitu kelebihan orang baudu. Lalu sidin manjapai Quran, dikusang-kusang sidin, dijapai-japai, bulang sambil menangis, sayang banar kepada Al-Quran, lalu matinya bakaramat. Ha, kelebihannya. Makanya bila kita, Rasulullah, Siti Khadijah, ulama-ulama, guru-guru kita, kawitan kita, kita muliakan. Mungkin amalan pian di situ menjadikan berkah karamatnya timbul. Mun kada kaya ngitu, bukan lagi kita ini beramal kada kaya urang. Cinta barang kepada para aulia, ulama, para habaib, guru-guru kita, kawitan, suami-suami kita. Nah, kita cintai jua. Cuma kadang-kadang pula bini-bini ini bila sudah tuha ngitu babida. Si kai, nah, lawan si nini itu babida. Ih, babida sudah pula. Guring kadang-kadang lawan cucu, mun kawa jangan guring cucu, tatap lawan si kai bangapan, kada apa-apa. Guringnya haja. Ini mamatutakan pula sakira jangan jadi dusa. Ini guring lawan cucu haja. Kanapa, Bu? Itu aja jadi dusa walaupun kada ngapa-ngapa. Cuma melurusakan hukum agama. Urang melihat aja kada, kenapa jurang guring lawan si cucu saikung ini, kenapa? Mana kainya? Nah, padahal guringnya ngitu jadikan ibadah. Menyenangakan hati laki menjadikan ibadah. Itu pula padahal kada ngapa-ngapa, jadi belain kada apa jua aku guringnya. Cuma hukum agama menuntut menjadiakan dusa. Ngini lagi anu babida pula. Tagalingsir sadikit lah bini, bagamat-gamat saurang bajalan. Han, tadi sadikit handak kemana yang bagamat-gamat? Ayang. Iya, mengiau lamun lagi anum. Habis lagi anum. Amun sudah tuha babida mula sikai-sikai haja lagi. Melihat laki pina bongkok, handak kemana kok? Ah, nang binang bapanau, aku handak ka situ nawai ja jua. Nah, mambalas. Nah, jadi kan ada lantaran sayang tu asalnya pula lagi anum. Cuma amun kita urang baiman, sayangnya, cintanya sampai ka mati. Ah, itu boy, sampai ka mati, gan berubah. Maka kada boleh jua pula umpamanya bila aku matilah, saurang jangan belagi kusumpahkan, kada mau kana. Amun urang sudah kita maninggal, tasarah bini handak belaki kah. Laki pulang bulan handak babini, kata sarahnya, kada kawa ya sudah kita meninggal. Inya kena batamuan haja di alam akhirat, pulang kita buat di alam kubur, disebut alam barzah. Nah, nang itu pula sakira menjadikan daripada ibadah bila pian kaya ngitu, dunia untung, alam kubur tu untung. Makanya tu udah adat pang, pula adat manusia. Bilanya lagi, bilanya bini urang, nah, pina sayang, pina sayang pin, begemet-gemet di pin kata gelingsir. Tapi mun sudah bini saurang, ya takana situ, tajurambah kah? Bini urang, bini saurang, amun bini urang ini pina bagus. Jadi sering kaya ngitu, awal dulu. Nah, amun bini saurang-saurang jua, mata kada bapanglihat sudah dipadahakan, ada bini urang, ha, nah, handak maangkatakan ai. Kadang-kadang mula artinya sayang tu babida. Gitu. Itu apa, Bu? Jangan dipakai jua. Aturannya bini saurang nang mamberi makani, memberikan minum kepada saurang. Amun urang tu kada, cuma tetap sayang, cuma babida, jangan dibidakan bini lawan urang, jangan ketahuan. Walaupun pula manusia ini kita bersayang-sayangan, berkasih-kasihan, cuma jangan dibidakan. Melihat bini tersinggung, sudah aku justru kada maangkatakan, sudah bini diangkatakan ja. Bamamai nang saikung bulan ini. Dan lagi kita kembali, Bu. Dan diberinya Allah rezeki engkau pada batin menyerah bagi kuasanya. Diberi Allah kita daripada batin, daripada rezeki. Makanya mun Sayyidina Ali beliau ditanya, "Ali, pian harta kah ilmu kah?" Ujar Ali, "Aku ilmu." Kenapa? "Amun ilmu," ujar Ali, "kina menjaga aku ka alam kubur, amun harta kada tahu, kada tantu." Lawan ujar Ali, "Bila ilmu, inya nang menjaga aku, tapi bila harta, aku nang menjaganya." Dangar pula tikus, tikus saja bilang begeletak sangkan maling. Ah, ya Allah, jukung, bila urang bakayuh sangkan jukung saurang. Tapi mun jukungnya nang pina rubus, siapa nang maambil? Jukungnya puga. Ah, kadang-kadang di situ, Bu. Artinya bilanya urang jukung aja urang bakayuh sangkan handak menyebut jukung saurang. Kaganangan, ada ilmu inya nang menjaga kita. Tapi bila kita kaya, tetap agama jalanakan. Makanya pian bila urang kaya tu urang katuju bemulut, bemikrat, becemut itu pian muliakan. Kenapa dimuliakan? Orang nang dimuliakan oleh Allah. Urang tulak haji kita muliakan, orang nang dimuliakan oleh Allah, bukan memuliakan daripada handak berarai-arai. Dan diberinya Allah rezeki engkau pada batin, menyerah bagi kuasanya, maka sesungguhnya bersihlah pemberiannya atasmu. Inilah dua perkara yang mesti pada menutupi ubudiyah bagi Tuhan. Arti ubudiyah itu kehambaan. Jadi bila kita hamba, tu wajib menyembah. Menyembahnya ngapa? Bukan mulai menyembah api, bukan menyembah berhala, tapi menyembah orang nang kita yakini bahwasanya Allahu Akbar. Allah ngitu maha besar, maha kaya, maha mulia, maha bijaksana, maha pengampun. Artinya pian ngarannya sama kaya maambung. Maambung, mamuji kepada Allah, mengucap alhamdulillah, alhamdulillah. Ini kita ini, Bu, alhamdulillah untung. Bahkan sejarah di zaman Nabi Musa, pernah ditanya, ujar Nabi Musa, kita ini bersyukur kepada Allah, banyaki mengucap alhamdulillah. Wahai Musa, kami bahuma. Amun pahumaan kami lucung pang kada babuah, alhamdulillah jua, syukur jua, ujar Nabi Musa. Amunnya kada bahuma, kada babuah lagi pang, ya syukur jua. Ngapa kesyukurannya? Syukur, ujar Nabi Musa, ngapa? Allah kaganangan lawan kita. Ngitu nang kesyukuran pula, makanya ngapa aja nang kita kerjakan kebaikan, Allah mangganang. Kejahatan pang mangganang jua, mungkin kurang bagus bagi kita. Makanya bila kita berdoa pula kada kabul jua, jangan putus asa, mungkin ini nang kada bagus bagi aku. Jangan menyalahkan Allah aja, kena kita jadi dosa. Jadi kita bersyukur, kena dirubah nang kada bagus, dirubah Allah menjadi kebagusan. Maka siapa-siapa yang menunjuki Allah atas keduanya serta dimudahkannya pada dirinya dan memelihara hukum-hukum Allah, adab-adabnya, maka dia telah mendapatkan nikmat yang paling besar terhadap Tuhan. Artinya lawan Allah ngini bula beadab, jangan menyalahakan Allah haja. Nang disalahakan diriku, mungkin dosaku banyak, mungkin aku kurang ibadah, mungkin aku banyak kesalahan, ya Allah, ampuniakan aku. Dintu kita minta ampun, saya kira dalam keadaan bagus gitu, Bu. Dan lagi, kaluan dia telah mengampuni, kalau Allah telah mengampuni ibadah, mengampuni kita, lalu ibadah kita kadang-kadang bula ngarannya barajin. Makanya urang ibadah tu rajin lantaran dosa tu kada tapi ada. Jadi bila dosa ada, hati ni baibadah menjadi berat, kulir banar baibadah. Padahal ibadah ini dasar kewajiban. Tiap-tiap urang Islam bila sudah mengaku Islam, wajib baibadah. Rukun Islam ada lima. Syahadat, salat, puasa, jakat, haji kalau mampu. Nah, syahadat, salat, puasa, jakat, haji kalau mampu. Jadi rukun Islam tu ditunaiakan bila kita mampu. Namun kada kaya sembahyang ni pula kada kawa di kada mampu. Bila kada kawa bediri beduk, bila kada kawa beduduk berabah, bila kada kawa berabah pakai isyarat, bila kada kawa jua pakai hati, bila kada kawa jua mati banar lagi pin kada kawa lagi habis. Ngitu kewajiban tetap dituntut, tetap dituntut oleh Allah. Nah, itulah bula hukum-hukum Allah. Mudah-mudahan berkat kita menuntut ilmu, apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, salamatakan kami di dunia, salamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang ulun muliakan, yang ulun hormati ibu-ibu serta adik-adik sekalian, alhamdulillah. Marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan rahmat, nikmat, dan taufik hidayahnya jualah kita dapat berkumpul di tempat ini dalam guna yaitu memperdengari pelajaran agama. Mudah-mudahan kita berkumpul di tempat ini dicatat oleh Allah sebagai amal yang ikhlas di sisinya. Amin. Tidak lupa jua salawat dan salam atas tercurahnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atas keluarga dan sahabat beliau, lantaran beliaulah kita dapat membedakan mana perkara yang hak dan mana perkara yang batil. Sambungannya pulang semalam, manakala dijadikan Allah engkau pada jahir menjunjung perintahnya. Maksudnya, bila Allah menjadikan kita rajin beribadah, menjunjung perintah Allah, itu termasuk orang yang sudah beruntung. Kenapa? Karena mana jarang maka kawa bulak kecuali urang nang dikehendaki. Makanya bila pian baca Quran, bapandir lawan Allah tu rasanya. Bila baca salawat, mengagungkan Rasulullah. Bila pian menuntut ilmu, menjunjung perintah Allah. Bila sembahyang, tu ngapa perbuatan Allah atawa menjunjung apa nang diperintahkan Allah. Bila pian kaya ngitu, ibadah pian bagus, bahkan diterima oleh Allah. Bila kada kaya ngitu, itu bisa rusaknya niatnya. Innama a'malu binniyat. Hanya sah amal ngitu melainkan dengan niat. Mun niatnya kada lurus, mula gugurnya kada mau lurus. Umpamanya kita niat handak ke pangantin, handak menampaiakan baju hati. Nah, itu balalu jadi rusak. Bukan dapat pahala, jadi dosa. Makanya bila kita ke pangantin, niatakan ini bersilaturahmi, menunaiakan daripada panggilan-panggilan keluarga tunai. Jadi ibadah disebut ngarannya silaturahmi. Makanya semalam sudah ulun ulang, Bu, urang silaturahmi itu dua pendapat. Nang pertama parajakian, nang kedua umur tu bepanjang. Allah memanjangkan umur seseorang katuju nang silaturahmi. Tapi jipin amunnya terlalu silaturahmi kada mau mati aja, panjang-panjang mau bepanjang tarusnya, bisa kina lupa, atawa nang tapanjang tu kada mau panjang banar, dikitannya. Umpamanya sajam tikasnya, nang sudah pas ternyata tang dipanjangakan baalih sajam. Cakanya bula sajam tu tahu pacangan handak mati, nah di situ betubat bakarinah, behabis-habisan caka tahu. Ada yang ini diserang kada tahunya. Padahal cuma semalam sudah diberi habar pang, huban tu sudah ada tu. Huban tu memberi tangar-tangar. Bahasa kita itu kadang-kadang bula bila diberi tatangar aja. Iya, memberi urang beranak memberi tatangar aja bula. Tong asa memberi habar ya tatangar, bahasa kami aja tatangar, Bu. Ma ai, ini jangan bingung pula kalau urang mamadang rajin napang gudu-gudu tu cangkodok ngarannya, Bu, ada jua mangiau cangkodok. Kalau rujak itu bisa dipanggil dengan pancok, ada rujak. Ini makanya kampung ini lain-lain, ada nang kampung itu bahasanya lain. Ada nang kampung tu bula suaranya besalun, nyaring banar. Ada jua nang babaya takurimit, ya kada dangar. Nah, jadi kada kawa jua itu ukurannya sudah. Nang pina ganas. Amun urang Hamuntai bula handak merampok, mah kada jadi terampok. Mana hartamu, sarahakan dirimu. Gelamahan, pinapa mau dirampok urang, ada nang ganas, ayo, mana harta? Aku timbak nah. Nah, mau menjual ini. Mana hartamu, sarahakan dirimu. Mana matnya? Kada binya ini itu pula kada mau gerangsang. Urang perampoknya harus gerangsang. Mun kada gerangsang, kada dijulung urang, kada bisa jurang, mun kada bisa aja minta ruku barang sailah. Minta ruku, soalnya minta ruku barang, kada bani. Amun kada bisa, iya. Jadi bahasa itu bahasa anu itu bahasa sailah, sabilah ya, bahasa sabilah. Bahasa bubuhannya sailah. Mun kada kawa aja mama menjulung harta, ruku barang sailah. Oh, ruku barang minta sabilah. Itu bahasa urang pula ada. Bahasa kita ya ruku sabilah aja. Amun urang nang ganas pula lalu, ayo, mana te harta pian, sarahakan ke sini. Oh, nyaring kalo bula. Lalu menggetar sama malaikat jua. Menanyai Sayyidina Umar. Nah, asalnya bula menanyai dengan wajah nang menakutakan. Lalu Umar takut, ujar Umar, jangan menakutakan pang wajah, aku takutan nah. Karena selain daripada aku takutan lagi. Lalu wajah berubah malaikat menjadi nang bagus. Makanya bila kita meninggal tu bula nang datang kena ada ular mengawani kita. Itu ular tu nang kada bagus. Tapi urang nang bagus-bagus ya pahala. Bagus rupanya. Amalan kita ini nang baik-baik ini bagus rupa. Ada nang jahat, jahat rupa. Sama di dunia ini jua, bila urang pina paibadah ada haja cahaya iman mamancar dintu. Ada kisah bula urang nang mamancar iman. Urang tu buai ngapa sayang banar urang lalu di kuburan. Nah, tangah malam lalu bunya lalu urang begawi, pokoknya lalu di kuburan. Sakalinya melihat kuburan tu buai bersinar tarang sampai ke atas. Kuburan siapa ngini? Itu langsung laki-laki ini. Bagusnya aja bersinarnya tarang. Makanya lah bila kita kadang melihat urang kuburan tarang tu masih ada nang kada kelihatan pian, ada nang melihat. Yang itu jua ada nang dibukakan Allah kawa melihat, ada nang kada. Itu bagian kuburan, kuburan si anu ja bersinar ikam bercahaya. Siapa ja ngini bule malam kada ketahuan. Nah, malam ini nampak kalo, lalu buai siang hari dicari inya. Kuburan tadi, oh, sakalinya ngapa, Bu? Sakalinya bulan misannya bulat. Oh, berarti inya laki-laki pang nang meninggal. Ditakuni ka urang kampung, wahai urang kampung, betakun pang, kuburan siapa ngitu? Ujar urang kampung, kuburan urang biasa aja. Maksudnya urang biasa bisa kaya kita aja. Bahkan jar urang kampung sidin itu baca Quran aja kada tapi bisa seberapa. Kada tapi bisa seberapa, Bu, cuma urang biasa aja, cuma kuburannya marma. Ngapa kelebihannya? Lalu bu nang lalu di penasaran ngapa kelebihannya? Amalannya, lalu betakun, sidin bebini kah balum kah? Ujar urang sudah bebini beranakan. Ujar urang nang bini tu rumah nang bini han. Lalu buai diilangi sidin. Nah, nang bini tadi manakuni ngapa amalannya. Bah kita bagus jua itu pula ngapa amalan-amalannya. Dicacari jua kada apa-apa betakun ngitu. Ngapa amalannya? Ada ini kadang-kadang mun ditakuni angka. Berapa angkanya aja? Oh, mah kada tahu ai itu pula. Lalu anak buah ditakun, "Nak, ikam malam tadi ada tamimpi kah?" "Ada ai, Bah ai. Ulun tamimpi besampida." Nah, jar nang abah ini 18 sudah. 18 kan ban dua, Bu. Kurangnya saikung udah 18. Timbak buai sakalinya 81. Oh, maluput, hampas ka kupiah. Nah, paling. Lalu buai isuk kaina takuni pulang, "Nak, ada bemimpi kah?" "Ada ai, Bah ai, bemimpi. Ulun melihat warik besampida." Ah, jar nang abah ini sudah timbak keduanya aja. 81 lawan 18. "Ah," jar nang anak, "jangan ditimbak-timbak dulu, Bah ai. Aku melihat wariknya tuh berubah. Muhanya warik, awaknya sampian." Nah, jar nang abah, kada kawa ditimbak-timbak, berarti timbak saurang nah. Ini timbak saurang, nya buntut zaman buntut, Bu. Kada kawa ditimbak-timbak, kada jadi. Iya, jar nang anak, nang pintar jua, anu, Bah, jar wariknya tuh ulun melihat nang awaknya kaya sampian, muhanya muha warik. Nah, ham kada jadi. Jar ini kada kawa ditimbak-timbak, timbak saurang. Kan harus betakun ngitu ha, pula. Makanya ini gue merajalela yang tuh kadang-kadang takun-takunan ngitu nang, oh, betakun ke tuan guru tuh hukum, sekira pas ilmu-ilmu agama, ditakun ngitu kada tahunya. Kadang-kadang meranya-ranya banar, banar kadang-kadang gue dicari urang jua bila bakandaraan sidin jar, sudah timbak aja 81. Bannya dua bigi delapan, urangnya saikung. Ah, kadang-kadang luput, padahal dustainya banar, banar ngitu. Artinya jangan hakun nang tertipu. Lalu pula didatanginya oleh nang laki-laki nang melihat nang bercahaya tadi, Bu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar nang bini. Ujar nang bini-bini, "Ngapa habar pian?" "Ada aja aku habar, aku handak betakun. Ngitu kuburan laki ikam kah?" Tunjuk sidin, Bu. "Ah, ngitu kuburan lakiku," jar sidin. Jar sidin, "Aku melihat malam tadi bercahaya bagus banar sampai ke langit. Aku handak betakun ngapa amalannya?" Ujar nang bini, sidin, "Amalan biasa-biasa aja. Kada tapi mencolok toh. Orang kaya itu pula baamal, baibadah bilang Lailatul Qadar bilang bejaga bamamalaman. Makin di luar handak ria kada jadi pahala." Ada sidin, ujar nang bini, biasa-biasa aja, cuma sidin bilanya handak guring baudu. Sudah baudu, Quran japai sidin dibaca, baca kada cuma japai, mancium, manjapai, diandak, sayang banar sidin guring. Isuk hari kaya ngitu pulang sampai ka mati. Bahkan ujar nang bini, aku melihat di Quran tuh ada basah, berarti bakas menangis. Ngitu pang amalannya, nang lainnya sakadada pang, ujar nang bini. Oh, berarti ngapa, Bu? Lantaran bakaramat sayang kepada Al-Quran, walaupun kada dibaca, dijapai-japai sidin nah, dicium sidin, andak sidin, kena esok dintu pulang sampai ka mati, berarti kelebihannya dasar kaya ngitu. Ha, kelebihan Quran, Bu. Dijapai-japai haja, japai-japai sidin, dicium sidin, andak sidin guring. Cuma nang pertama dulu urang guringnya mati syahid, baudu. Makanya mun kawa kita usahakan pula guring ini baudu. Bagus ngitu. Tapi aku kada kawa sebenarnya, sakali barang seumur hidup asal manggawi. Mun kita umpamanya pian basambahyang isya, guring, nah, belum batal udu tu sama kaya baudu ngarannya. Bisa baudu dua kali sudah kada batal, langsung ka guring. Tapi pian tagatuk laki pang, udunya batal, pahala udunya kada batal. Tagatuk laki, udunya batal, pahalanya tatap mengalir. Nah, itu kelebihan orang baudu. Lalu sidin manjapai Quran, dikusang-kusang sidin, dijapai-japai, bulang sambil menangis, sayang banar kepada Al-Quran, lalu matinya bakaramat. Nah, kelebihannya. Makanya bila kita, Rasulullah, Siti Khadijah, ulama-ulama, guru-guru kita, kawitan kita, kita muliakan. Mungkin amalan pian di situ menjadikan berkah karamatnya timbul. Mun kada kaya itu, bulan kada lagi kita ini beramal kada kaya urang. Cinta barang kepada para aulia, ulama, para habaib, guru-guru kita, kawitan, suami-suami kita. Nah, kita cintai jua. Cuma kadang-kadang pula bini-bini ini bila sudah tuha ngitu babida. Si kai, nah, lawan si nini itu babida. Ih, babida sudah pula. Guring kadang-kadang lawan cucu, mun kawa jangan lawan cucu, tatap lawan si kai bangapan, kada apa-apa. Guringnya haja. Ini mamatutakan pula saya kira jangan jadi dusa. Ini guring lawan cucu haja. Kanapa, Bu? Itu aja jadi dusa walaupun kada ngapa-ngapa. Cuma melurusakan hukum agama. Urang melihat aja kada, kenapa jurang guring lawan si cucu saikung ini, kenapa? Mana kainya? Nah, padahal guringnya itu jadikan ibadah. Menyenangkan hati laki menjadikan ibadah. Itu pula padahal kada ngapa-ngapa, jadi boleh kada apa jua aku guringnya. Cuma hukum agama menuntut menjadiakan dusa. Ngini lagi anum babida pula. Tagalingsir sadikit lah bini. Eh, bagamat-gamat saurang bajalan. Han, tagalingsir sadikit, handak kemana yang bagamat-gamat? Ayang. Iya, mengiau lamun lagi anum. Habis lagi anum. Amun sudah tuha babida pula, si kai, si kai haja lagi. Melihat laki pina bongkok, handak kemana kok? Ah, binang bapanau, aku handak ka situ nawai ja jua. Nah, mambalas. Nah, jadi kan ada lantaran sayang tu asalnya pula lagi anum. Cuma amun kita urang baiman, sayangnya, cintanya sampai ka mati. Ah, itu boy, sampai ka mati, gan berubah. Maka kada boleh jua pula umpamanya bila aku matilah, saurang jangan belagi kusumpahkan, kada mau kana. Amun urang sudah kita maninggal, tasarah bini handak belaki kah, laki pulang pula handak bebini kah, tasarahnya, kada kawa ya sudah kita maninggal. Inya kena betamuan haja di alam akhirat, pulang kita buat di alam kubur, disebut alam barzah. Nah, nang itu pula sakira menjadikan daripada ibadah bila pian kaya ngitu, dunia untung, alam kubur tu untung. Makanya tu ada adat pang, pula adat manusia. Bilanya lagi, bilanya bini urang, nah, pina sayang, pina sayang pian, begemet-gemet di pian kata gelingsir. Tapi mun sudah bini saurang, ya takkan nasi tu, tajuramba kah? Nah, bini urang, bini saurang, amun bini urang nya pina bagus. Jadi kaya ngitu, Bu, awal dulu. Nah, amun bini saurang-saurang jua, mata kada bapanglihat sudah dipadahakan. Ada bini urang, ha, nah, handak maangkatakan ai. Kadang-kadang mula artinya sayang tu babida. Gitu. Itu apa, Bu? Jangan dipakai jua. Aturannya bini saurang nang mamberi makani, memberikan minum kepada saurang. Amun urang tu kada, cuma tetap sayang, cuma babida, jangan dibidakan bini lawan urang, jangan ketahuan. Walaupun pula manusia ini kita bersayang-sayangan, berkasih-kasihan, cuma jangan dibidakan. Melihat bini tersinggung, sudah aku justru kada maangkatakan, sudah bini diangkatakan ja. Oh, mama ya nang saikung bulan ini. Dan lagi kita kembali, Bu. Dan diberinya Allah rezeki engkau pada batin menyerah bagi kuasanya. Diberi Allah kita daripada batin, daripada rezeki. Makanya mun Sayyidina Ali beliau ditanya, "Ali, pian harta kah ilmu kah?" Ujar Ali, "Aku ilmu." Kenapa? Amun ilmu, ujar Ali, kina manjaga aku ka alam kubur. Amun harta, kada tahu, kada tantu. Lawan ujar Ali, bila ilmu, inya nang manjaga aku. Tapi bila harta, aku nang manjaganya. Dangar pula tikus Tikus haja bila bagaratak sangkan maling. Ya Allah, jukung, bila urang bakayuh sangkan jukung saurang. Tapi amun jukungnya nang pina rubus, siapa nang maambil? Jukungnya puga. Kadang-kadang di situ, Bu. Artinya bilanya jukung haja urang bakayuh sangkan handak manyebut jukung saurang. Kaganangan, ada ilmu inya nang manjaga kita. Tapi bila kita kaya, tatap agama jalanakan. Makanya pian bila urang kaya tu urang katuju bamulut, bamikrat, bacamut, ngitu pian muliakan. Kanapa dimuliakan? Orang nang dimuliakan oleh Allah. Urang tulak haji kita muliakan, urang nang dimuliakan oleh Allah, bukan memuliakan daripada handak berarai-arai. Dan diberinya Allah rezeki engkau pada batin, menyerah bagi semua kuasanya, maka sesungguhnya bersihlah pemberiannya atasmu. Inilah dua perkara yang mesti pada menutupi ubudiyah bagi Tuhan. Arti ubudiyah itu kehambaan. Jadi bila kita hamba, tu wajib menyembah. Menyembahnya ngapa? Bukan mulai menyembah api, bukan menyembah berhala, tapi menyembah orang nang kita yakini bahwasanya Allahu Akbar. Allah ngitu maha besar, maha kaya, maha mulia, maha bijaksana, maha pangampun. Artinya pian ngarannya sama kaya maambung. Maambung, mamuji kepada Allah, mangucap alhamdulillah, alhamdulillah. Ini kita ini, Bu, alhamdulillah untung. Bahkan sejarah di zaman Nabi Musa, pernah ditanya, ujar Nabi Musa, kita ini bersyukur kepada Allah, banyaki mengucap alhamdulillah. Wahai Musa, kami bahuma. Amun pahumaan kami lucung pang kada babuah, alhamdulillah jua lah, syukur jua, ujar Nabi Musa. Amunnya kada bahuma, kada babuah lagi pang, ya syukur jua. Ngapa kesyukurannya? Syukur, ujar Nabi Musa, ngapa? Allah kaganangan lawan kita. Ngitu nang kesyukuran pula, makanya ngapa aja nang kita kerjakan kebaikan, Allah mangganang. Kejahatan pang mangganang jua, mungkin kurang bagus bagi kita. Makanya bila kita berdoa pula kada kabul jua, jangan putus asa, mungkin ini nang kada bagus bagi aku. Jangan menyalahkan Allah aja, kena kita jadi dosa. Jadi kita bersyukur, kena dirubah nang kada bagus, dirubah Allah menjadi kebagusan. Maka siapa-siapa yang menunjuki Allah atas keduanya serta dimudahkannya pada dirinya dan memelihara hukum-hukum Allah, adab-adabnya, maka dia telah mendapatkan nikmat yang paling besar terhadap Tuhan. Artinya lawan Allah ngini pula beadab. Jangan menyalahkan Allah haja. Nang disalahakan diriku, mungkin dosaku banyak. Mungkin aku kurang ibadah. Mungkin aku banyak kesalahan, ya Allah, ampuniakan aku. Dintu kita minta ampun, saya kira dalam keadaan bagus gitu, Bu. Dan lagi, kaluan dia telah mengampuni, kalau Allah telah mengampuni ibadah, mengampuni kita, lalu ibadah kita kadang-kadang pula ngarannya barajin. Makanya urang ibadah tu rajin lantaran dosa tu kada tapi ada. Jadi bila dosa ada, hati ni baibadah menjadi berat, kulir banar baibadah. Padahal ibadah ini dasar kewajiban tiap-tiap urang Islam bila sudah mengaku Islam, wajib baibadah. Rukun Islam ada lima. Syahadat, salat, puasa, zakat, haji kalau mampu. Nah, syahadat, salat, puasa, zakat, haji kalau mampu. Jadi rukun Islam tu ditunaiakan bila kita mampu. Namun kada kaya sembahyang ni pula kada kawa di kada mampu. Bila kada kawa bediri, beduduk. Bila kada kawa beduduk, berabah. Bila kada kawa berabah, pakai isyarat. Bila kada kawa jua, pakai hati. Bila kada kawa jua, mati banar lagi pun kada kawa lagi, habis. Ngitu kewajiban tetap dituntut. Tetap dituntut oleh Allah. Itulah pula hukum-hukum Allah. Mudah-mudahan berkat kita menuntut ilmu, panang dihajat pian, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, salamatakan kami di dunia, salamatakan di akhirat, lepaskan daripada api neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.